Yua anŭn mĕt wa ah, mơ̆ng anai, jing guah anai lĕ mơi mơdah hăng tơlơi pơhing kơ kơnuk kơna Yuan anai pơrŭng tơlơi đaŏ, kơ anih plơi kơ ƀai ñu. Ƀôn Ê Măp. Ƀôn Ê Măp, ơ? Xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ƀu tơlơi đaŏ anai tui ih ƀuh hiư̆m pă tơlơi đaŏ gah Yuan tŭ ư hă, ƀôdah tơlơi đaŏ ƀu mŭt hăng tơpul Yuan? Tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ gah Yuan tŭ ư ƀai ñu. Yuan tŭ ư, yơh. Dŏ tơlơi đaŏ ñu pia Tin Lành dŏ thuần túy anŭn. Yua anŭn mĕt wa, mơi brơi ih lăng tơlơi video anai, ih ƀuh kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai. Ñu nao pơrŭng ană ƀôn sang ta, yua hăng tơlơi đaŏ đôč hmâo bruă hơget ôh. Làm việc mình nên chấp hành coi có việc gì cái đã. Quay rồi. Quay rồi. Quay rồi, bơm đón thao yêu Việt Nam đang. Cứ bình tĩnh thôi. Anh em nó mời lên làm việc rồi cho về thôi, chứ đâu phải là mời rồi luôn đâu mà. Đây. Mặc đồ vô đã, rồi anh em. Đây, đây, mặc đồ ra xem. Mặc đồ vô, mặc đồ vô. Đưa coi đó. Anh có giấy mời đây, chúng tôi có giấy mời đây rồi, anh cứ bình tĩnh, không có gì anh phải. Snei lăng ngă kơ ƀôn sang anai, anai, lăng anai. Ih lač rơmă, rơmă, rơmă guah, rơmă, rơmă tlam, rơmă. Anai, lăng anai či čang anai ƀôn sang anai. Lač ta hmâo tơlơi jăk mơ̆ snei anai. Ơ, snei hmâo tơlơi ƀai năng anai rŏng ba ƀôn sang snei. Kơ anai. Ơ, či čang ƀôn sang. Snei mĭn kâo huĭ mĭn hă. Kâo hmâo tơlơi soh huĭ, či čang ƀôn sang mơ̆n anai. Ih lač čang hrơi guah hrơi. Hrơi tlam hrơi. Hlăp leh hmâo djơ̆ sa blư̆, không phải một lần đâu, nhiều lần rồi. Nhưng mà nếu mà anh nói không có gì sai thì đúng rồi, không sợ. Mình lên tí nữa làm việc. Tí nữa tôi lên. Tôi lên tôi không có sao. Cái này là để cho người ta nó biết này. Để cho người dân nó biết. Biết gì? Biết tôi không có tội, tôi không có làm gì hết. Mà này anh cứ quấy rối tôi. Anh không ai quấy rối nha. Có việc thì cơ quan công an chúng tôi mời nha. Ừ. Cơ quan công an việc đây này, chúng tôi sẽ xem giấy này. Anh cứ bỏ ra đi. Bỏ điện thoại ra tôi cho xem giấy. Cái số gì, số gì? Anh cứ bỏ điện thoại ra tôi cho xem giấy. Được, quay sao đi. Bỏ điện thoại ra đi, tôi cho coi đi. Đâu, đâu có sao đâu. Có quay gì đâu mà. Có gì đâu mà không cho xem. Thì cho đi. Bỏ điện thoại ra tôi cho coi. Bây giờ ya khuy lăng đăng, bre sa đăng, ya khuy lăng đăng. Tơ khuy điện thoại, tơ khuy điện thoại, tơ khuy điện thoại. Lah, răm hăt ai mă kơ đe ngă prai pơ khuy mơi bih biêng. Ai ngă jăk kơ. Anai là dêh kơtư̆ juă ƀôn sang mơ̆ yua dêh. Hra sem hra mĕč meo mĕč meo ưm mlam ưm guah ơi hra mơ̆ guah ơi hra ai. Bây giờ có bảo đây. Anh mặc, vô mặc đồ đi, vô mặc đồ ra tôi cho xem giấy. Mặc đồ đàng hoàng. Quần đùi áo, áo, áo. Dŏ khuy kơ tiu ya, ta tŭk ai tŭm dŏ khuy lăng hră. Dŏ liên quan này, mă tŭk khuy không mặc quần này xem giấy liên quan gì đến nhau. Trời ơi. Bây giờ chúng tôi mời lên làm việc thì đương nhiên phải mặc đồ quần áo đàng hoàng. Thì nó xem cái gì cái này đâu, xem trước đã. Bây giờ anh cứ mặc đồ vô đây rồi đó. Tôi cho xem. Mặc đồ vô đây tôi cho xem. Rồi mời lên làm việc. Làm việc xong rồi cho về. Không có cái gì hết á, bình tĩnh. Biết rồi, biết rồi, không có gì. Sen mă miet sen mơ̆. Nă mă ai nai, nai, mă ai nai, nai, đi tưm, đơ, đơ, đi nă sa čơtŭt leh, đi pơjeng, nguač, đơ, đi nă phung, đi nă mŭk ruă, nuă, yă. Thôi, bây giờ nè, anh cứ vô mặc đồ. Mặc đồ vô. Rồi, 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 rồi. Mơ̆ ia lip sem brơi, jak hŏng lip kơ ñu nă phung kra anai. Ia lip. Ia lip sem brơi, jak ia lip sem phung kra. Tôi nói anh nè, nếu mà anh không sợ anh Bây giờ cái cho người dân biết đã, cái việc có cái anh làm. Nè, lăng kơ mơnuih ƀôn sang ai mang cái con nè. Mơ̆ hmâo săm ta tơlơi soh đơi ñu ôh. Ƀră ding trŭn hrơi nanao. Grăp blư̆ grăp hrơi đơi hrơi nè. Grăp blư̆ trŭn hrơi nă kơ dŏ tơlơi kơ hmâo. Ƀră hrơi lĕ mơ̆ hmâo tơlơi soh kơ dŭm kơ mơ̆ nă ôh, tơ mơ̆ sui lĕ lu. Nè, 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 nè. Hrơi klĕ klĕ đơi hrơi nè. Hrơi nanao tăm yơh. Phung ñu ơi tăm nè nè. Mơ̆ mlam mlam ta kơ iâu sang ta. Ñu tơ juă ƀôn sang. Reh, či plư̆. Tơ ñu răm pĕč tơ lao hrơi, sa pơsao. Ƀơ̆ng eh yang hô dui dŏ krô lĕ ƀơ̆ng eh trong min pur. Tơ lao sa bên này. Tôi có phải đi quay ở cái đồn công an đâu, cái trạm mà quân sự đâu mà tôi sợ. Nếu mà không cho quay á, cần phải có cái bảng. Nếu mà anh em không muốn tôi quay thì cho mang cái bảng lên đây, đừng quay. Thôi vô mặc đồ đi, đừng có nói nữa. Nói qua để làm gì? Đi vô mặc đồ đi, rồi tôi cho coi giấy. Rồi đi làm việc, làm việc. Tôi quay cho người dân biết, cho tất cả anh em nói qua nó lại làm gì? Ñu mă kơtang nă kơ anai laĭ lăm ñu, kơ anai thă kơ blư̆ anai. Anai đĭ hăng sang, čuă hăng sang, rai čuă kơ čĕp mă đam anai. Sŏ yơ ñu nă mơi, sŏ yơ sang ñu nă mă. Đe mă sa čô. Mă mă sŏ mă thâo sŏ kơ gŏ tĭ ƀăng ai. Ví dụ đi. Rai nao. Snăn ngă ană ƀuôn sang tơlơi lăng. Kơ thâo iêng ai. Mă đe kơ gŏ mă kơ dlông iâu nă. Bơ blŭ thâo tĭ nă iâu nă. Yuăn tŭ juă. Ană Đêga čư̆ čhiăng tơlơi lăng wĕ. Iâu ai iâu jai lah nă lah. Kơ tơlơi jơpul lah. Tơlơi ƀuh wĕ anai. Đăm lŏ lĕ pŭt kơ diñu ôh. Mâo bruă ôh, kơ djai jing. Iâu, iâu jing nao, dŏl lăn kơ ñu. Ñu dŏ mơ̆n mơ̆n čơmă čăt čăt ôh, hrĕ sŭk mă sŭk sâo. Mlam ƀai mlam iâu sar, ôh, sĕ phung sâo, ôh, sĕ kơ ôh, kơ năk, ôh, tơ klôi, kơ thŏng nah, nah, kơ thâo phung klĕ ai. Sĕ ti tôl tôl hăt kơ phŏt lăn dŏ, iâu hăt, thâo tơ iâu sar, thâo eh, ñu hĕn. Iâu sar, iâu sar, kơ tơ hiu duah, dŏ hiu duah. Dŏ huĭ ôh mă brơi kuai, wa yơh mă liên quan mă brơi kuai kơ ñu huĭ kơ ñu. Brơi thua sar kơ mă brơi kuai yơh, mă ôh ñu huĭ brơi kuai. Ôh hrĕ ôh ngăn tŏ ôh phă ôh ôh lah. Iâu lah. Brơi kơ tŭk pĭt hư, sĭt lah arăng tŭk pĭt hư mĕ. Arăng tŭk sơlưng, brơi kơ tŭk sơlưng, mă lăng hră, yua tŭk sơlưng, brơi lăng hră ôh. Yua tŭk sơlưng, mă brơi lăng hră. Tơ mơ̆ hĭn ƀuăn lăng hră tŭ guôn, guôn čŭt thum guôn anai mơ̆, huĭ mơ̆ tơ lăng hră, lăng hră ñu brơi hră mah ñu anŭn. Tao hơi săk rơsong lăng dŏ sa jơlet anai yơh. Tŭ ih gơ̆ anŭn gơ̆ mơar ruă iêng lăm ruai nă guôn kơ iêng gơ̆ ruă iêng ruai. Ngă lăm sĭt ñu mă kơ anai ôh dŏ ră anai ruă ƀiă ung kơ ră anai iêng ñu kơ lŏ lui kơ ñu đĭ đôč. Yơh. Ñu ngă jăk ƀiă. Yơh. Yơh ih ngă ang mă. Sĭt ñu ngă mơ̆ kơ iêng yơh ung kơ đa mơ̆ kơ puh hư ñu ră anai ñu. Yơh. Yơh, sĭt gŏ sang yơh kơ lơ̆k pă. Yơh. Tơ ngă jăk tơ mơ̆. Tơ ngă ao. Sĭt mă kơ kơ đôč lah. Không, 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 brơi tham tơ hiu. Kơ thâo ih jăk kơ. Ăt ƀu huĭ duah mơ̆ nă kơ lă huĭ leh jăk ăt leh kơ hĭ. Kơ phung anai tai kơ kơ măt kơ phung luă đĭ anai. Mơ̆ tŏh kơ nă tai. Tai pô hmao tai, tai khăt ih. Čim nă hĭ mơ̆. Juă ƀĭ mă đĭ mi nă lăm đĭ lui dŏ anai jai. Dŏ nă hơng. Kâo iâu jih lŏ, kâo iâu jih, amĭ ama ayŏng adơi lŏ. Mơnuih lu lin čang anŭn mơ̆ mơnuih sơnai. Tŭ juă ƀôn sang ngă mơ̆n sưn ƀiă tŭ juă ƀôn sang. Nĕ. Ƀơdah hlŏm nơ̆ng ƀơdah. Ih thâo jing ih ƀuh yơh. Ih muăt mă ai. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan kơ tơlơi ñu ngă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Ta pô hmâo tơlơi soh sat ta lĕ kơ si ngă lĕ ñu nao weng dar iâu dŭm pluh čô mơnuih nao mă. Mơsĕ ta mơnuih ƀing roh ñu jăp. Mơsĕ ta ƀing mơnuih tơlơi soh ñu iâu tui nai ñu ngă anai. Pơ tơdah ta mơnuih ană ƀôn sang kơnuk kơna ană ƀôn sang. Tơdah hmâo hră mơ̆ng viện kiểm sát. Mơnuih anai mă khẩn cấp anŭn ñu có thể ñu iâu mơnuih lu tui. Pơ chống cự tui ñu. Pơ anai mơnuih Yuan iâu dân thường mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai đôč. Dua ƀĕ ngăn kŏ đôč. Hiư̆m pă nao pơwang iâu ƀing mơnuih anŭn dŭm pluh kŏ mơnuih. Ƀing kơnuk kơna công an ñu trŭn nao wang dar nao pơ sang. Hiư̆m pă găl mă lăng anŭn mĕt wa. Yua tơ anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ñu ƀu thâo phân biệt ƀôdah đaŏ Đêga, đaŏ tơpul gah Đêga, ƀôdah tơpul gah ñu, ƀôdah ñu mă pơbih yơh. Anŭn anai đưm đă ră hlâo adih ñu hmâo tlâo kơdrĕč ñu kiăng pơdjai. Mrô sa ñu lĕ phrâo pơdlê. Mrô dua ñu lĕ phrâo hăng sang. Mrô tlâo lĕ mơnuih ƀu hmâo đaŏ. Phrâo sen đôč, ñu pơdjai djel. Ƀu djơ̆ ôh ñu pơdjai kiăng phrâo hmâo ñu pơdjai abih bang ană Tây Nguyên ta ayŏng adơi. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ih ƀuh tơlơi video kơ mơi mơdah brơi ih ƀuh pơñen lăng pơklă. Yuan ƀu hmâo khăp kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ôh. Yuan kiăng pơrai rĭm kơnung djuai mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Jring jrê đe pơhna tơlơi mia ƀu kuar. Ñu kiăng pơdjai mơliat yơh. Ñu pơdjai kah, ñu pơmĭn, ñu sơmă lŏn ta, samơ̆ tơlơi anŭn lĕ jing soh tơlơi phiăn quốc tế. Tơlơi anai ñu srăng bưp ƀơi anăp pô phat kơđi, laih dơ̆ng tlah kơđi kơ ñu. Pơdjai mơnuih giết chống người Tây Nguyên. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai tŭm klŏm kơ mơi tơlơi čun mơguah anai, jing lơ 27 anai, bơni abih bang ƀing ta ƀôn sang khăp ih ah, ƀing ih khăp lăng. Mơ̆ng mơnit mông mơi đung lŏ hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai News Free. Bơni abih bang. Lač jăk lu.